ተማር ልጄ ወገን ዘመድ የለኝ ሀብት የለኝም ከእጄ ሰላም ውድ ተማሪዎቻችን እንዴት ናችሁ? ባለፈው ሌሰን 3 ላይ እንዳየነው ስለ ኒውተንስ ላው ኦፍ ሞሽን በሚል ስለ ኒውተን ፈርስት ላው ስለ ኒውተን ሰከንድ ላው እና ስለ ኒውተን ሰርድ ላው በሰፊ ተነጋግረናል። በዚህ ሌሰን ስለ ኮንሰፕት ኦፍ ወርክ ምን እንደሚመስል እናያለን። So our today lesson objective is define and describe the scientific meaning of work. Work ወይንም ደግሞ ስራ ማለት ምን ማለት ነው? በአማርኛ አማሪክ work mean work done ማለት ስራ ማለት ነው አይደል? So አንድ ሰው ስራ ሰራ የምንለው በፊዚክስ ምን ሲሆን ነው የሚለው በደንብ እናያለን። ሌላው የምናየው describe the quantitative relationship between work, force and displacement. Work done ከforce and displacement ጋር ያለው relationship mathematically በደንብ ዲስከስ እናደርጋለን። The other calculate the work done on the object. And object ላይ እንዴት ነው work done የሚፈለገው? So to do work is done or work is not done የምንለው ምን ሲሆን ምን ክራይቴሪያ ሲሟላ ነው? እንዲሁም mathematically the magnitude of work done እንዴት ይፈለጋል በሚል ሐሳብ በሰፊው ዛሬ እንወያያለን። So first the scientific meaning of work. What is work? Work ማለት ምን ማለት ነው? ወይም ስራ ተሰራ የምንለው ምን ሲሆን ነው? The word work has a variety of meaning in everyday language. ብዙ ጊዜ workን በተለያየ ቋንቋ ወይንም አረዳድ ብዙ ጊዜ የተለያየ ትርጉም እንሰጠዋለን። In everyday sense, the term work means to do something that takes physical or mental effort. ብዙ ጊዜ ስራን ከመስራት አንፃር ስራ ሰራን ወይም በጉልበት ወይም ደግሞ ሜንታሊ ወይም በእውቀታችን ስራ ሰራን የምንለው በምን መልኩ ነው? ለምሳሌ አንድ ሰው ቁጭ ብሎ ቢሰራ ጉልበት እስካላወጣ ድረስ ስራ ሰርቷል አልሰራም ብለን ብናስብ ያ ሰው ከምን አንፃር ነው ስራ ሰራው ወይስ ጉልበት ማፍሰስ አለበት መድከም አለበት መንቀሳቀስ አለበት ብለን እናስባለን። ለምሳሌ አንድ ሰው ቁጭ ብሎ ቤቱ ያነበበ የሆነ ስራ ቢሰራ ስራው ነው በቃ ኦልሬዲ ወርክ ዳን ነው የምንለው። ነገር ግን በፊዚክስ ይሄ ትርጉም አይሰራም። አንድ ሰው ስራ ሰራ የምንለው ፊዚካል ኦር ሜንታሊ ነው ወይንም ፊዚካሊ ስራ ሰርቷል ወይስ ሜንታሊ ስራ ሰርቷል ብለን ከዛ አንፃር አናየው። ነገር ግን ፊዚክስ በተለያየ ትርጉም work is done ወይ ስራ ተሰርቷል ብለን እናስባለን። ለምሳሌ in physics what's work done? Work is the product of force and the magnitude of displacement in the direction of force. So an object በሆነ ፎርስ ብናንቀሳቀስ displace ቢሆን work is done ወይ ስራ ተሰርቷል ማለት እንችላለን። so ይሄ ትርጉም ከምን አንፃር ነው? ከፊዚክስ አንፃር ነው ማለት ነው። ኦኬ so ለምሳሌ አንድ ሰው ለምሳሌ ግድግዳ ሲገፋ ቢል በጣም ደክሞት ሊሆን ይችላል። በጣም ላብ ብዙ ጉልበት አፍስሶ ሊሆን ይችላል። ነገር ግን ስራ ሰርቷል ወይስ አልሰራም ዘረን በፊዚክስ ከሆነ ስራ አልሰራም። ሃይ ይሄ ሰው በጣም ላብ ውስጥ እንተፈጠ በጣም ብዙ ድካም ደክሞት ሊሆን ይችላል። ነገር ግን ስለደከመው ብዙ ጉልበት ስላወጣ አይደለም ስራ የሚሰራው። in physics በፊዚክስ ህግ መሰረት አንድ ሰው ስራ ሰራ የሚባል ወይንም ደግሞ አንድ ኦብጀክት ከቦታ ቦታ ብናንቀሳቀስ ኦብጀክቱን ለማንቀሳቀስ ምን ያስፈልጋል? we need a force ያስፈልጋል። ነገር ግን ፎርስ ስናወጣ ጉልበት እናወጣ ኢነርጂ ትራንስፈር አለ። ነገር ግን the object must be displaced መሆን አለበት። ኦብጀክቱ ምን መሆን አለበት? መንቀሳቀስ አለበት። ነገር ግን ኦብጀክቱ እስካልተንቀሳቀሰ ድረስ ስራ አልተሰራም ወይንም work is not done። ኦኬ ሶ አንድ ሰው ጉልበት አፍስሷል ወይ ደግሞ በጣም ብዙ ኢነርጂ አውጥቷል ብለን ካሰብን በዛ ደረጃ አይደለም ስራ ሰርቷል። so in physics work is defined as the product of force and displacement. The force must be act on the direction of displacement. force በዲስፕሌስመንት አቅጣጫ መሆን አለበት የሚል ትርጉም አለ። so ይሄን በደንብ አብራራለሁ። the other meaning work is the transfer of energy from one object to another through a force. ብዙ ጊዜ work is a transfer of energy ነው። to do work always we need energy. ስራ ለመስራት ምን ያስፈልጋል? ኢነርጂ ያስፈልጋል። so if there any energy transfer there is work done ስራ ተሰርቷል ማለት ነው። ኦኬ so እስኪ እንዴት ነው ዲፋይን የምናደርገው work done? look እነዚህ ለምሳሌ ይሄንን ቦክስ ለማንቀሳቀስ ይሄን ፖይንት A ብዬ ሰየምኩት ይሄን ደግሞ B ሰየምኩት። so ይሄ በጣም ትልቅ ክብደት ያለው ኦብጀክት ነው። so ይሄን ለማንቀሳቀስ ምን ያስፈልገኛል? we need a force አይደለ? ፎርስ ያስፈልጋል። እዚህ ጋር እንደምታዩት here is a force አለ። so ይሄ ፎርስ አፕላይ ስናደርግ ኦብጀክቱ ከቦታ ቦታ ምን ሆኗል? ዲስፕሌስድ ተንቀሳቅሷል ማለት ነው። ኦኬ እዚህ ጋር ነበረ A ቦታ ላይ ነበረ ወደ የት ሄዷል? ወደ B አይደለ? ስለዚህ ከA ወደ B ርቀቱ ስንለካ ምን ያህል ርቀት ነው የተጓዘው? the value of displacement ያስፈልጋል ማለት ነው። ስለዚህ the product of force and displacement ስናባዛው ምን እናገኛለን? work done እናገኛለን። okay so work is done የምንለው
always the force must be act on the object. The object must be displaced. ኦብጀክቱ በዚህ ፎርስ አማካኝነት ምን መሆን አለበት? ከቦታ ቦታ መንቀሳቀስ አለበት። ካልተንቀሳቀሰ ግን there is no work done. so ቅድም እንዳልኳችሁ ይሄንን ኦብጀክት በጣም ከፍተኛ ፎርስ ብናስቀምጥም ኦብጀክቱ ካልተንቀሳቀሰ there is no work done ማለት ነው። ኦኬ ስራ አልተሰራም። so ይሄ the object must be displaced መሆን አለበት። so ይሄንን ለምሳሌ በጣም ኤክሰስ ፎርስ ኤግዘርት ባደረገ ኦብጀክቱ ካልተንቀሳቀሰ work is not done ስራ አልተሰራም በፊዚክስ ህግ መሰረት። ነገር ግን ፎርሱን የሚያወጣው ግለሰብ ወይንም ደግሞ የሚያንቀሳቅሰው ኃይል የሚያንቀሳቅሰው ቦዲ ብዙ ኢነርጂ ሉዝ ሊያደርግ ይችላል። ነገር ግን ስራ ተሰርቷል የምንለው ምን መሆን አለበት? ኦብጀክቱ ከቦታ ቦታ ዲስፕሌስ መሆን አለበት። ስለዚህ ማቴማቲካሊ ወርክ ደን እንዴት ነው የምንፈልገው? ሶ ወርክ ደን represented by W ወርክ ደን ማለት ነው the product of force times displacement። ይሄ ጀነራል ኢኩዌሽን ናቸው። ሶ ወርክ ደን ስካላር ኳንቲቲ ነው። ፎርስ እና ዲስፕሌስመንት ግን ቬክተር ኳንቲቲ ናቸው። ስለዚህ the angle between force and displacement ካስፈለገ በሁለቱ መካከል የሚፈጠረው አንግል ለምሳሌ in other way or እንበልና work done is equal to ስለዚህ ምን እናደርጋለን? work is equal to force times displacement አይደለ? ስለዚህ እዚህ ጋር ምን ማድረግ አለበት? ለምሳሌ the angle between force and displacement in other way force times displacement times cos theta አንግሉ ምንድነው ሪፈር የሚያደርገው? በፎርስ እና በዲስፕሌስመንት መካከል ያለ አንግል። ፎር ኤግዛምፕል ሁለት ነገሮችን እንስራ። here is the force here force ኦብጀክቱ ወደዚህ ነው ዲስፕሌስ ያደረገው ብንል here displacement ሶ በመካከላቸው ምን ይፈጠራል? አንግል አይደለ? ሶ በመካከላቸው ያለው አንግል ሪፈር ለማድረግ cos theta እንጠቀማለን ማለት ነው። ኦኬ or in other way work done is equal to the magnitude of force the magnitude of displacement times cosine of an angle of theta እንላለን። ሶ በጣም ትርጉም አለ ይሄ ነገር። ሶ ምን ማድረግ አለብን? ብዙ ጊዜ ስንሰራ እዚህ ጋር መጠንቀቅ ያለባችሁ ነገር work done is equal to force times displacement times an angle of theta እንላለን። but in this case በጣም መጠንቀቅ ያለባችሁ ምንድነው? the force always must act on the direction of displacement ይላል። force always በዲስፕሌስመንቱ አቅጣጫ መሆን አለበት። for example ይሄን ኦብጀክት ሳይድ ለማድረግ we need a force አይደለ? ኦብጀክቱ ለማንቀሳቀስ ፎርስ ያስፈልጋል። ሶ ይሄ ፎርስ ለምሳሌ ምን ሊሆን ይችላል? ከዚህ በፊት እንደነገርኳችሁ አፕላይድ ፎርስ አይደል? አፕላይድ ፎርስ ሊሆን ይችላል። እዚህ ጋር ደግሞ ምን አለ? ዌይት አለ። the other here friction force አለ። ሶ ሲንቀሳቀስ የሚኖር ፍሪክሽን ምን ተብሎ ይጠራል ተባብለናል? kinetic frictional force አለ። and also here is a normal force ስለዚህ ኦብጀክቱ ለምሳሌ ዲስፕሌስ አድርጓል ብንል ከየት ነው ዲስፕሌስ ያደረገው? ከዚህ ሶ መጠንቀቅ ያለባችሁ ለምሳሌ ምን ማድረግ ነው? work is done ስንል ስራ ተሰርቷል ስንል the product of force times displacement ስለዚህ work is done ለማለት always the force act on the direction of displacement ነው። ፎርሱ በዲስፕሌስመንት አቅጣጫ መሆን አለበት። ሶ ጥንቃቄ መውሰድ ያለባችሁ ለምሳሌ በየትኛው ፎርስ ነው የተሰራው? the force is applied ከሆነ work done by applied force ይባላል። if the force is normal force ከሆነ work done by normal force ይባላል። if the force is weight work done by weight ይባላል። or if the force is friction force ከሆነ work done by friction ይባላል። ነገር ግን ፎርስ ከዲስፕሌስመንቱ ጋር ፓራላል መሆን አለበት or on the same either oppositely ማለት ነው። ኦኬ parallel on the same direction ወይ parallel in opposite direction ማለት ነው። ነገር ግን if the force is act perpendicular with the direction of displacement ከሆነ ግን ፎርሱና ዲስፕሌስመንቱ 90 ዲግሪ የሚሰሩ ከሆነ ግን work done 0 ነው የሚሆነው። how እስኪ በደንብ እንየው። ለምንድን ነው 0 የሚሆነው የሚለውንም በደውል አብራራለሁ። ለምሳሌ work done by applied force ስትፈልጉ ይሄ ጀነራል ፎርሙላችን ነው። work done is equal to force times displacement times cosine of an angle of theta ነው የሚለው። ሶ አንግሉ ለምሳሌ 90 ዲግሪ የሚሰራ ከሆነ cos 90 ዲግሪ ማቴማቲክስ ላይ cos 90 ዲግሪ ማለት 0 cos 0 ዲግሪ ማለት ደግሞ ፖዚቲቭ 1 cos 180 ዲግሪ ከመጣ ኔጌቲቭ 1 ይሄ እንዳትረሱ። ሶ cos 90 ዲግሪ ማለት ሁለቱ ፎርስ እና ዲስፕሌስመንት 90 ዲግሪ ሰርተዋል ማለት ነው። ኦኬ ወይ ኦርቶጎናል ኢች አዘር ናቸው ማለት ይችላል። if the two vectors make on the same direction ተመሳሳይ አቅጣጫ ወይንም ደግሞ ላይን አፕ ካረቡ ዲግሪያቸው 0 ዲግሪ ይፈጥራል። ያ ደግሞ the angle between force and displacement 0 ዲግሪ ነው ማለት ነው። so cos 0 ዲግሪ 1 ነው ብያቸዋለሁ።
ስትሬት አንግል ከፈጠረ ወይንም ደግሞ 180 ዲግሪ ከሆነ ደግሞ ኔጌቲቭ አንድ ነው ሶ አንድ ባንድ እስኪ ፈርስት መጀመሪያ work done by applied force ፈልጉ work done by applied force ማለት first work done is equal to a force by applied force ነው ካለ force times applied force times displacement times cos theta ታደርጋለች then የሚቀጥለው ስራቸው ምንድነው በፎርስ እና በዲስፕሌስመንት መካከል ያለው አንግል ስንት ነው የሚል ጥያቄም ራሳችሁ መጠየቅ አለባችሁ ለምሳሌ the direction of force ወዴት ነው የሚያሳየው to the right አይደለ ያው የአፕላይድ ፎርስ አቅጣጫ to the right ያው አቅጣጫ where the object is displaced ኦብጀክቱ ወዴት ነው ዲስፕሌስ ያደረገው to the right direction አይደል ወደዚህ ነው ሙቭ ያደረገው ስለዚህ the direction of displacement ወደዚህ ስለዚህ በመካከላቸው ምን አለ ፓራላል ናቸው ወይንም on the line ናቸው ተመሳሳይ አቅጣጫ ነው ስለዚህ ሁለቱ ተመሳሳይ ላይን አፕ የሚያደርጉ ከሆነ በመካከላቸው የሚፈጠረው ዲግሪ 0 ዲግሪ ይባላል 0 ዲግሪ ስለዚህ ምን ብያችኋለሁ work done is equal to force applied multiplied by displacement cos the angle between force and displacement on the same direction or on the line ከሆነ on the same axis x axis line ከፈጠሩ the angle between force and displacement 0 ነው so cos 0 degree ደግሞ ስንት ነው ብያችኋለሁ 1 cos 0 ስለዚህ applied force multiplied by displacement times cos 0 ማለት 1 ነው 1 ሲባዛ any value ራሱ ይሆናል ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ applied force times displacement cos 0 1 ነው ስለዚህ work done by applied force ይሄ so in this case ግን force applied and displacement ሁለቱም ምንድናቸው ፓራላል ናቸው ይሄ ምልክቱ ላይ ፓራላል ነው እሺ ስለዚህ ፓራላል ከሆኑ አንግል የሚፈጥረው አንግል 0 ነው cos 0 ደግሞ 1 ሰው በቀላሉ እንደዚህ ዲያዘር ለምሳሌ work done by normal force ፈልጉ ብትባሉ እንዴት ነው የሚፈልገው work done by normal force so work done by normal force ፈልጉ if the force is normal force force normal force ትላላችሁ multiplied by displacement times cos theta then after ምንድነው የምትፈልጉ ቀጥታ ለምሳሌ ኖርማል ፎርስ የሆነ ቁጥር ሊሆን ይችላል ዲስፕሌስመንት የሆነ ቁጥር ይሰጣል ቀጥታ በሰሩት ሮንግ ትክክል አይደል ፈርስት ምን ማድረግ አለባችሁ ፎርስ እና ዲስፕሌስመንቱ መካከል ያለው አንግል መታወቅ አለበት so the direction of force vertically up ነው እንደምታዩት ወደ ላይ ነው the direction of displacement object displace ያደረገው ወይ የተንቀሳቀሱ to the right direction so በሁለቱ መካከል ምን ተፈጠረ 90 ዲግሪ perpendicular ናቸው ማለት ነው so work done ስትፈልጉ normal force times displacement times cos the angle between force and displacement normal force and displacement ስንት ዲግሪ ፈጥረው 90 ዲግሪ so cos 90 ዲግሪ ማለት ስንት ነው mathematically 0 ነው አይደል ስለዚህ work done ስትፈልጉ normal force times displacement cos 90 ዲግሪ ማለት 0 ነው 0 ሲባዛ any value 0 ስለዚህ work done ምን ሆነ ማለት ነው 0 አይደል so ምን ማለት ነው ፎርስ እና ዲስፕሌስመንት 90 ዲግሪ የሚፈጠር ከሆነ በመካከላቸው 90 ዲግሪ የሚፈጠር ከሆነ work is not done ወይም ስራ አልተሰራም ብለን እንናገር ኦኬ ሶ ዴፊኒሽናችንን እንደተማራችሁት ዴፊኒሽኑ ላይ ምንድነው የሚለው work is the product of force displacement always the object is placed on the direction of the force ኦብጀክቱ መንቀሳቀስ ያለበት በፎርሱ አቅጣጫ ነው ስለዚህ if the force and the displacement make 90 degree or orthogonal each other ሁለት ኦርቶጎናል ወይንም ፐርፔንዲኩላር ናቸው ወይንም 90 ዲግሪ ናቸው ካለ work is not done ስራ አልተሰራም ማለት ነው ነገር ግን work is done ወይ ስራ ተሰርቷል የምንለው ፎርሱ እና ዲስፕሌስመንቱ በተመሳሳይ አቅጣጫ መሆን አለበት on the direction of displacement ፎርሱ on the direction of displacement መሆን አለበት ስለዚህ እዚህ ጋር በደንብ ጥንቃቄ ማድረግ አለባችሁ ዚያዘር ምናየው ምንድነው work done by friction ለምሳሌ ፎርሱ friction kinetic friction ቢሆን kinetic friction times displacement times cos theta ያደርጋል ሶ ቀጥሎ ምንድነው ማድረግ ያለባችሁ በፍሪክሽን ፎርስ እና በዲስፕሌስመንት መካከል ያለው አንግል ምን ያህል ነው የሚለው ማለት ፐርፔንዲኩላር ከሆነ ቶታሊ work done value 0 ነው የሚለው ነገር ግን እንደምታዩት direction of displacement ወዴት ነው ኦብጀክት ዲስፕሌስ ያደረገው to the right direction አይደለ ይሄ ዲስፕሌስመንት አቅጣጫ the direction of kinetic friction ደግሞ to the left ስለዚህ እንደምታዩት ይሄ በሁለቱ መካከል ያለው አንግል ማቴማቲክስ ስትማሩ ስትሬት አንግል ይፈጥራል ኦፖዝ ከሆነ ስትሬት አንግል ማለት the angle is
180 ዲግሪ ማለት ነው 180 ዲግሪ ይፈጥራል ማለት ነው ስለዚህ work done value ስትፈልጉ kinetic frictional force times displacement times cos the angle between kinetic friction force and displacement ስንት ነው 180 ዲግሪ cos 180 ዲግሪ ደግሞ በቁጥር ስንት ይሆናል ኔጌቲቭ 1 ስለዚህ ምን እናደርጋለን kinetic frictional force times displacement cos 180 ዲግሪ ሚን ስንት ነው ኔጌቲቭ 1 ስለዚህ ኔጌቲቭ 1 times any value ኔጌቲቭ of kinetic frictional force times displacement ይመጣል ማለት ነው ሶ ብዙ ጊዜ work done አለ ነገር ግን work done value ኔጌቲቭ value ይመጣል ያ ማለት ነው ብዙ ጊዜ በፍሪክሽን የሚሰራ work done low stage ብክነትን ያሳያል ማለት ነው ኦኬ ሶ አንዳንዴ ማንኛውም ነገር work done by friction we say low stage ፖዚቲቭ work done ሲሆን ነው ኦኬ ጌን ያደርግ ነው ምን ያህል ስራ ተሰርቷል ብለን ፖዚቲቭሊ ምናምን ነገር ግን ኔጌቲቭ work done መጣ ማለት low stage ነው ማለት ነው ምን ያህል ኢነርጂ ሉዝ እንዳደረገ በቀላሉ ማወቅ እንችላለን so work done by friction always low stage ነው ነገር ግን work done by friction ይሰራል ኔጌቲቭ work done ሆኖ ይመጣል ማለት the last ምናይ work done by weight እንዳለ so look work done by weight ስንፈልግ sometimes the magnitude of weight gravitational force is weight አይደለ so force of gravity when weight ማድረግ ይችላልላችሁ or said weight ስትፈልጉ ብዙ ጊዜ mg ነው አይደለ mass times gravitational acceleration ነው so in place of weight mg እናደርገው mass times gravitational acceleration of earth times displacement times cos theta then ምንድነው የምታደርጉት በዌይቱ እና በዲስፕሌስመንቱ መካከል ያለውን አንግል እናያለን so the direction of weight is to the center of the earth ነው አይደል perpendicular to the center of the earth locate የሚያደርገው weight down ነው የሚያሳየው where is the object displaced object ወዴት ነው ዲስፕሌስ ያደረገው ከዚህ ወደዚህ ነው ያደረገው so the direction of displacement ልክ እንደዚህ ታስቀምጣለህ the angle between displacement and weight ክብደቱና weighቱ መካከል ያለው አንግል ስንት ዲግሪ ይፈጥራል 90 አይደለ 90 ዲግሪ perpendicular ናቸው ማለት ነው ስለዚህ cos 90 ዲግሪ already perpendicular ከሆነ ምን ይፈጠራል ብያችኋለሁ cos 90 ዲግሪ ስንት ነው በቁጥር 0 ስለዚህ 0 ሲባዛ any value ምን ይሆናል 0 ይሆናል ማለት ነው ኦኬ so work done 0 ነው 0 ይሆናል ኦኬ 0 የሚመጣው work done value ነው work done ደግሞ በጁል ይለካል ወይ ኒውተን ሜትር ይለካል so 0 work done የመጣው ምንድነው the direction of force and the direction of displacement ሁለቱ መካከል 90 ዲግሪ ወይ perpendicular ስለሆነ so በዚህ መልኩ work is the product of force and displacement እንላለን work is done የምንለው the force must be act on the direction of displacement መሆን አለበት and also the object must be displaced መሆን አለበት ኦብጀክቱ ከቦታ ቦታ ካልተንቀሳቀሰ ምንም ያህል ኢነርጂ ሉዝ ብናደርግም ወይንም ደግሞ ምንም አይነት ፎርስ ኤግዘርት ብናደርግም ብዙ ጉልበት ብናወጣ ኦብጀክቱ እስካልተንቀሳቀሰ ድረስ ስራ አልተሰራም ማለት ይችላል so work done በምን ይለካል so work is a scalar physical quantity scalar አይደል ስካላር ማለት በማግኒቲዩድ ብቻ የሚገለጽ ማለት ነው and also work done በምንድነው SI ዩኒት work done በጁል አንድ ጁል work done ጁል ይባላል so 1 joule of work done ከማን ጋር እኩል ይሆናል force በኒውተን ነው 1 ኒውተን displacement ደግሞ በሜትር sometimes 1 joule of work is equivalent is 1 ኒውተን ሜትር sometimes ግን 1 ኒውተን ሲብራራ 1 ኒውተን ከማን ጋር እኩል ነው ከ1 ኪሎግራም ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ጋር እኩል ስለዚህ እዚህ ጋር ሪፕሌስ ብታደርጉ 1 joule of work 1 in place of newton ማንን አስገባ 1 kilogram times meter per second square multiplied by displacement meter so ይሄንን ሜትር በሜትር ብታባዙት ታገኛላችሁ 1 kilogram times meter square per second square so sometimes 1 joule of work is equivalent to 1 kilogram meter square per second square የሚል ቫልዩ ልታገኙ ትችላላችሁ so the unit of work is joule ይባላል so እንደነገርኳችሁ work is done or work is not done የምንለው በፊዚክስ ህግ መሰረት ስራ ተሰርቷል ወይንም አልተሰራም የምንልባቸው ሁለት ኬዞች አሉ so work is done ስራ ተሰርቷል የምንለው the force must be act on the direction of displacement either on the same or in opposite direction so always force እና displacement ተመሳሳይ አቅጣጫ either on the same or in opposite direction ማለት ለምሳሌ work done by friction opposite ነው የዲስፕሌስመንት ከዲስፕሌስመንቱ ጋር ነገር ግን ኔጌቲቭ work done ይመጣል
if the force and the displacement act on the same direction ከሆነ ደግሞ positive work እናገኛለን ማለት ነው። okay so the force ይሄ ሲምቦል parallel እንደማለት parallel on the same ወይ parallel in opposite ማለት ነው። okay so በሁለቱ መካከል work done ይኖራል ማለት ነው። okay force እና displacement አቅጣጫቸው either on the same or opposite ነው። parallel ከመጣ work is done ስራ ተሰርቷል የምንለው value እናገኛለን። the object must be displaced መሆን አለበት ማለት ነው። displacement value 0 መሆን የለበት so ኦብጀክቱ ከቦታ ፎርስ ኤግዘርት ብናደርግ ኦብጀክቱ ከቦታ ቦታ መንቀሳቀስ ልክ እንደቀደም እንደነገርኳችሁ አንድ ሰው ግድግዳ ቢገፋ ፎርስ አፕላይ አድርጓል ብዙ ጉልበት ሊያወጣ ይችላል ነገር ግን ግድግዳው እስካልተንቀሳቀሰ ድረስ ስራ አልተሰራም ኦኬ ነገር ግን ጉልበት ከማውጣት በጣም ላበላብ ከመሆን አንፃር አይደለም ይሄ ፊዚክስ ስራ ሰርቷል የሚባለው ግዴታ ኦብጀክቱ ምን መሆን አለበት ከቦታ ቦታ displaced መሆን አለበት ማለት ነው። okay so work is done or ስራ ሰርቷል የምንለው the object must be displaced መሆን አለበት። work is not done የምንለው መቼ ነው ወይስ ስራ አልተሰራም የምንለው the force act perpendicularly on the direction of displacement ፎርሱ እና ዲስፕሌስመንቱ ፐርፐንዲኩላር ወይ 90 ዲግሪ የሚሰሩ ከሆነ ስራ አልተሰራም ማለት ነው። ለምሳሌ ቀደም እንደነገርኳችሁ በኖርማል ፎርስ የተገኘው ወርክ ደን 0 ነበር ወይንም ደግሞ በዌት የፈለግነው ወርክ ደን 0 ነበር ለምን የዌት እና የዲስፕሌስመንቱ በመካከላቸው ያለው አንግል 90 ዲግሪ ነው በኖርማል ፎርስ እና በዲስፕሌስመንቱ መካከል ያለው አንግል 90 ዲግሪ ነው ስለዚህ the angle between normal force and displacement is 90 degree the work done value 0 90 ዲግሪ ስለመጣ 0 ነው የመጣው ማለት ስለዚህ if the force and displacement make orthogonal each other or perpendicular ከመጣ work is not done ስራ አልተሰራም እንላለን and ስራ አልተሰራም የምንልበት ሌላኛው ኬዝ work is not done የምንለው the object is not displaced ኦብጀክቱ ካልተንቀሳቀሰ displacement value 0 አይደል 0 ሲባዛ any value 0 so work done ማለት the product of force times displacement force value ኖሮ ነገር ግን ኦብጀክቱ displace ካላደረገ 0 displacement ከሆነ 0 ሲባዛ any value work done 0 ነው ማለት ነው። okay so ስራ ሰርቷል ወይንም አልተሰራም ወይንም ደግሞ work is done የምንለው ወይንም work is not done የምንለው በእነዚህ ክራይቴሪያዎች ነው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ነገሮች በደንብ ማስታወስ ይኖርባቸዋል። ሌላው ምናየው ኤግዛምፕል look example 4.4 a boy pushed a box by a force of 60 newtons through a displacement of 12 meter on the horizontal surface how much work is done by the boy ለምሳሌ አንድ ልጅ በ60 ኒውተን ፎርስ 12 ሜትር ኦብጀክቱን ቢያንቀሳቅስ ወይንም ደግሞ ቦክሱን ቢያንቀሳቅስ ምን ያህል ስራ ሰርቷል ነው የሚለው how much work is done by the boy ስለዚህ በልጁ ምን ያህል ስራ ተሰርቷል ነው ማቴማቲካሊ ይሄን ማስላት ይችላል። ስለዚህ ምንድነው የተሰጠው assume the force is parallel to the direction of displacement of the box ይላል። ስለዚህ ፎርሱና ኦብጀክቱ ዲስፕሌስ ያደረገ ፓራላል ነው ፓራላል ከሆነ work is done ስራ ተሰርቷል ማለት ነው አይደል ነገር ግን ፐርፔንዲኩላር ነው ብሎ ጊቭን ቢሰጥ ነው በመካከላቸው ያለው አንግል 90 ዲግሪ ከሆነ work is not done ስራ አልተሰራም ብለን መናገር እንችላለን መስራት አይተበቅባችሁ ማለት ነው። እሺ so ከዚህ ውስጥ የተሰጠው ምንድነው given እናወጣለን a boy pushed a box by a force of parallel force ነው ፎርሱን parallel አለ እዚህ ኳልቱ ስንት ነው 60 ነው ይታል ምን ያህል ዲስፕሌስ አድርጓል the magnitude of displacement how much 12 ሜትር 12 ሜትር ርቀት እየገፋው so required ምን ነው የተጠየቃችሁት how much work is done by the boy ልጁ ምን ያህል ስራ ሰርቷል work done value ምን ያህል ነው okay so solution ስትፈጥሩ ምንድነው የምታደርጉት solution ካላችሁ በኋላ work done ሲፈለግ force times displacement times cos theta good so assume the force is parallel to the direction of displacement ስለዚህ ሁለቱ parallel on the same direction ከሆነ በመካከላቸው ያለው አንግል ስንት ነው ብያችኋለሁ ከዚህ በፊት 0 ዲግሪ አይደለ 0 ነው ስለዚህ ሁለቱ parallel ናቸው look ለምሳሌ force እና displacement parallel ናቸው so parallel ከሆነ በመካከላቸው የሚፈጠረው ዲግሪ 0 ነው ማለት ነው ስለዚህ 0 ዲግሪ ነው cos 0 ዲግሪ ደግሞ ስንት ነው 1 ስለዚህ ኢኩዌሽናችን ምን ይሆናል ማለት ነው so ምን እናደርጋው work done is equal to force times displacement times cos 0 degree if the cosine of an angle of theta is 0 cos 0 is 1 then work done is equal to force times displacement cos theta ቦታ ላይ ስንት እናስገባለን 1 so work done is equal to
1 times any value force times displacement magnitude ብቻ ትወስዳላችሁ ስለዚህ work done ስትፈልጉ work done is equal to force magnitude ስንት ነው የተሰጠን 60 ኒውተን አይደል ልጁ ያንን ቦክስ ያንቀሳቅሰው በ60 ኒውተን ምን ያህል ሜትር ዲስፕሌስ አድርጎታል አንቀሳቅሶታል 12 ሜትር አድርጓል ስለዚህ ሁለቱም 12 ሲባዛ በ60 ስንት ታገኛላችሁ 720 ኒውተን ሜትር እንደነገርኳችሁ 1 ኒውተን ሜትር ከማን ጋር እኩል ይሆናል ከጁል ስለዚህ 720 ጁል ይሄን ያህል ኤነርጂ አውጥቷል ወይንም ደግሞ ይሄን ያህል ስራ ሰርቷል the magnitude of work is 720 ጁል ነው ብለን በቀላሉ መመለስ ይችላል the other question look example 4.5 how much vertical force is required to lift a load of vertically to the height of 3 meter if the work done is 600 joule ይላል ስለዚህ ምንድነው የተሰጠን ነገር given ምንድነው የተሰጣችሁ ዲስፕሌስመንት አይደለ vertically lift ለማድረግ ምን ያህል ዲስፕሌስ እንዳደረገ so displacement 3 ሜትር so ምን ያህል work done ነው የተሰጣ 600 joule so required how much required how much a vertical force ነው የሚለው ያንን 600 ጁል ወርክ ደን ነው ነገር ግን ምን ያህል ሜትር ነው ወደ ላይ ዲስፕሌስ ያደርገው 3 ሜትር ስለዚህ ተጠይቃችሁት ምንድነው ፎርስ በምን ያህል ፎርስ ነው ወደ ላይ ኦብጀክቱ ሊፍት ያደርገው parallel force how much so solution so ሰሩ ወርክ ደን is equal to parallel force ስለሆነ already the angle between force and displacement 0 ዲግሪ ነው cos 0 ደግሞ 1 ነው ብያችኋለሁ ስለዚህ force times displacement ነው okay so ምንድነው የተጠይቃችሁት parallel force ነው የተጠይቃችሁት ስለዚህ both sides ለማናካፈላለው displacement በዲስፕሌስመንት ተጣፋ ማን ታገኛላችሁ parallel force is equal to ይሄ parallel force ማለት ከዲስፕሌስመንቱ ጋር parallel ለመሆን ለማሳየት ነው እሺ so work done value how many joule 600 joule divided by the displacement value how much 3 meter so sometimes 1 joule of energy ከማን ጋር እኩል ነው ከአንድ ኒውተን ሜትር ጋር ኒውተን ጁል ይሄ ጁል 600 ጁል ከ600 ኒውተን ሜትር ጋር ስለዚህ ሜትር በሜትር ይጣፋላችኋል 600 ለ3 ታካፍሉት 200 ይመጣል ማለት ነው ሶ የምናገኘው 200 ኒውተን ኦኬ ሶ ይሄን ኦብጀክት ለማንሳት በምን ያህል ፎርስ ነው 200 ኒውተን ፎርስ ያስፈልጋል vertical force ያስፈልጋል so today's lesson is የተማርነው ስለ work done work is done or work is not done ምንልባቸው ክራይቴሪያ እንዲሁም work doneም በተለያየ ኮንሰፕት ዲፋይን ለማድረግ ሞክረናል ጥያቄዎችንም ሰርተናል በሚቀጥለው ሌሰን ስለ ኢነርጂ ስፔሻሊ kinetic energy and potential energy በሚል ርዕስ እንገናኛለን መልካም ጊዜ እመኝላችኋለሁ መልካም ቆይታ thank you ፀሐይ ነው ላልተማረ ሰው ግን ቀኑ ጨለማ